Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pabodzi makamaka tikudziwanso kuti pamene anyamata azikwanje akuyankha milandu yawo ali zungulizunguli m'makoti komanso m'mapolisi, tidaonako a Jessie Kabwila nawonso adali gundigundi kumapita makamaka m'makhoti, kumapita m'mapolisi kukaona anyamata azikwanje. Ndipo zimenezi atukwanika nazo, ayankhulidwa zinthu zosakhala bwino kuti inuyotu a MCP komanso a Jessie Kabwila mukudziwapo kanthu za anyamata azikwanje, nanga chikupitira kukaona ndi chani? Tidaonaponso makamaka Moses Kunkuyu tsiku lina adali limodzinso ndi Jessie Kabwila kukaonanso anyamata azikwanje, ndipo Amalawi adapitirizabe kuyankhula mokweza, kuyankhula mtudzu, kuyankhula zinthu zosakhala bwino kwa a Jessie Kabwila komanso a Moses Kunkuyu. So lero tikuona kuti kwaphulikanso ripoti lina limene mayi Jessie Kabwila adandaula ndithu, alira mokweza kuti chapena pake tu zinthu simukuziyendeza bwino, nanga choma ndiyimbira mafoni kundiopseza, kundinyoza ndi chani? So ndiwerenga ripoti linanso lomwe lalembedwa momveka bwino pa Zodiak Online yokhuzana ndi mayi Jessie Kabwila. Akuti tumbali yawo tu zinthu zayamba kuyenda modabwitsa kamba kuti Amalawi mukuwachita ma attack mayi Jessie Kabwila, ma attack odabwisa adabwisa. Ndisachuluse zoyankhula, ndingowerenga ripoti limeneli momveka bwino, tione kuti ripoti lalembedwa kuti chani. Akuti mneneri wa chipani cha MCP a Jessie Kabwila wadandaula ndi mchitidwe wa Amalawi ena omwe akumawayimbira foni nkumawanyoza komanso kusegula masamba a mchezo aboza mu dzina lawo pa Facebook. Akabwila auza Zodiak kuti lero lokha alandira mafoni okwana 43 ochoka kwa anthu osawadziwa owatukwana komanso kuwanyoza. "Ine ndilibe tsamba lililonse pa Facebook. Zodandaulitsa kuti ena akugwiritsa ntchito dzina langa kumanyoza anthu ena. Kukhala mzimayi mundale sizophweka. Ena akufuna andikhazike chete koma sapambana," atero Akabwila. Iwo ati anapita ku polisi ya Lingadzi kukaona munthu yemwe apolisi anamumanga kamba kokuti anatsekula masamba oposera 5 mu dzina lawo pa Facebook nkumanyoza. Akutitu iwowa anapita ku polisi ya Lingadzi kukaona munthu wina yemwe apolisi anamumanga kamba kuti anatsekula masamba oposera 5 mu dzina lawo pa Facebook nkumanyoza. So nkhani tu ndi imeneyi, ndikhulupirira kuti yamveka bwinobwino. Mayi Jessie Kabwila akudandaula kuti Amalawi inu mukunyanya, mukumawayimbira foni, kumawatukwana, kumawanyoza. Akuti mukupanga ma fake account pa tsamba la mchezo la Facebook ndikumatukwana, kumayankhula zinthu zosakhala bwino mu dzina la mayi Jessie Kabwila. Ndi asindika ndikunena kuti kukhala mzimayi mundale sizophweka, ena akufuna kuti akhale chete koma sapambana. Kumeneko kuyankhula kwa mayi Jessie Kabwila. Kuti inu mukuonapo kuti chani chenicheni chimene chikuvuta akapena chomwe chimavuta pa mayi Jessie Kabwila ndi chiyani? Take a comment, chifukwa Amalawi tu sangamangotukwana, sangamangonyoza, sangamangoyimbira foni pa tsiku. Tikuona kuti ma call okwana 43 kwatukwana, kwanyoza, palibe chifukwa chenicheni. Kuti mayi Jessie Kabwila amanyozeka, amatukwanika kapena akumanyozeka, kumatukwanika pa zifukwa zake zitizo pakuganiza kwanu? Tiyikeni ndemanga, tione kuti mulemba zokuti chani makamaka pano pa Dreams Media Malawi, channel chokondedwa ndi ochuluka kwambiri, pamene timabweretsa nkhani zosiyanasiyana, ndale, sports komanso entertainment, kuchokera pa ground komanso pa social media ndi maumboni omveka bwino. Uku muyika ma comment anu okhudzana ndi kutukwanika komanso kunyozeka kwa mayi Jessie Kabwila. Ndingoonanso ma comment awiri atatu kuchokera pa tsamba la mchezo la Facebook, ndimve kuti anthu akuti chani. Uyu ndi Philip, akuti ndemwe atalibe page. Akutero kuti mayi Jessie Kabwila anena kuti alibe page. Charles akuti true definition of when you throw mud you lose ground. Chabwino. Uyu ndi Ernest, akuti always the loser the explaining. Akuti to aliyense amene amakhala oluza ndi amene amachulusa kubwebwetuka, ine mwakuti apopo anabera. Comment from Ernest. Mary akuti awa akuti awalatu apa, thanks HD camera. Amalawi tu kubwera ndi zipongwe. Chabwino, ma comment ndi alipo. Thoka kuti iyi ndiye kamera, anthutu ali after kamera atu. Tikaonenso chithunzi cha mayi Jessie Kabwila kuti chabwino, akuti apatu awala. Anthu sakuyankhula bwino, anthu sakuyankhula bwino. Ma comment ndi alipo. Uyu ndi Nazombe akuti, "What goes around comes around." Chabwino, chabwino. Yohane akuti, "Apart from salary, you deserve a bonus, mama." Akuti tu akabwira ntchito ayigwira, kupatula salary yawo akuyeneranso ka bonus kenaka azisangalala. Uyu ndi Elisa akuti, "Always empty tins make noise." Chabwino. Ah, chabwino. Viki akuti, "Don't run, mulife, mulife, musathawe." Innocent akuti, "Sometimes holding heavy qualification is just a name." Chabwino. Uyu ndi Chichi akuti, "She was counting the calls." Wow. Ayi, sizota makaunta ma smartphone iwo adaonesa kuti anthu 43 akuyimbirani. Tisaneneretu kuti amakaunta. Akuti alandira ma call 43 kuchokera kwa Amalawi inuyo, anthu osiyanasiyana inu kumatukwana. Tikudziwa ena mulipompa, ndipo muyike kuma comment kuti imve kuti matukwana zokuti chani, mayankhula kuti chani. Uthenga opita kwa Mai Jesse Kabwira. So nkhani yavuta apa ndiyo kuti Mai Jesse Kabwira asindika akuti alibe Facebook page, komanso anthu akuti makamaka kumayimbira mafoni kuwatukwana. Amalawi mwanyanya, mumayimba mafoni kuwatukwana, kuwanyoza, akuti mukupanganso ma Facebook account aboza pamene iwowa alibe, nde mukapanga mumatukwananso anthu ena, zomwe zisali zinthu zabwino. Akuti wina wamangidwa kale, adapita kukamona ku polisi ya Lingadzi, akamba kuti adachita chopanga ma account mu dzina la Mai Jesse Kabwira, akuti oposera asanu. So enanunso likukwanira na 40, mumangidwa ngati muzipangabe zimenezo. Tayika comment timve maganizo anu pa ripoti limeneli lomwe tidabweretsa, ndipo timanenanso kuti mukafika kumapeto mumvera komanso kuonera, osamaiwala kutipanga support munjira yongopanga like, share komanso subscribe, kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano zisamakuphonyeni. Kusanzika ndi makanda sanzika kale. Until next time, ndingoti kumanenso nthawi ina. Zali amenewa tikufuna kuti apemberedwe, chifukwa kunena zoona, ngakhale DPP mwayesetsa kumayika zithunzi kuti azichitooneka kuti munthu ngakhale kuti ayende akufutika. Ngati akulephera kuthamanga lero, kuti akugona lero, ndi azadzuka liti? Munthu ukudziwa kuti nthawi ino ndi ya kampeni. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpakana masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.